Ergo, continuans at nos continuamini ex inde partuo. Terra, mundi machina ita disposita est, ut terra quam a terrendo dictam existimant. In meteo omnium posita sit, quam mare cingit. Non tamen undiquaque verum superficie sublimem et supra aquas extantem abet, quam deus optimus maximusque ab aquis immunem ac nudam esse voluit, quo et ab omnibus et reliquis animantibus, quae spirant habitare posset. Superficies autem terrae, itaque extra undas eminet. Ita eminet, uta ex ea et circumfluis undis corpus rotundum, esse ciatur. Circa aquam aer, circa aerem ignis est purus, atque integer globum lunae attingens. Omnis vero terra aut insula, aut isthmus, aut continens est. Insula est terra qua undique aquis clauditur, proprie autem mari et a salo, hoc est a mari dicitur. Isthmus est brevis quaedam terrae angustia, quae peninsula, quam Graeci, cerosonuon, vocant. Continenti comititur sunt peninsulae sive cerosunoi celebrationes apud geographus quinque. Chersonesus area, Peloponnesus, Chersonesus Thracia, Chersonesus Taurica, Chersonesus Cimbrica, continens. Continens est ea terra quae non ex omni parte ambit mari, quasi conjuncta et continua, aus tres sunt partes Europa, Africa et Asia. De quinque zonis. Ergo, scimamus revertur ex quinquazonis. Ergo. Zonum Articum, zonum Capricornum, zonum Equinoctialem, zonum, you know, the South Tropics, and the Antarctic Circle. That's what he means by the five zones, I think. De quinque zonis, haud quaque hoc loco tembere sermonem nostrum ad zonas convertemus, quoniam situ earum ab oculos posito caetera quae de Europa, Africa et Asia dicentur. Intellectum erunt proniora, terra igitur quasi qui bustam redimita est cingulis, quod et zonas et fascias appellant. Zona est spacium coeli inter minores circulos, comprehendensum ad superficiem terrae colatum. Sunt autem circuli zonas dirimentes quatur, duo tropici, Articus et Antarcticus. Zonae vero quinque, ex quibus duae maximae inter se diversae in sesto rigore et aeterno gelu ob riguerunt, e quibus altera Artica, Antarctica appellatur altera, media quae et torrida dicitur solis ardoribus toretur. Duae autem intermediam et extrebas habitabiles sunt, quarum altera nostrum sive aequionaris
astralis, sive antipotum vocator altera. De circulis spherea. Omnis circulus spheraeae aut est major aut minor. Major qui dividit spheram in duo aeque, sunt autem circuli maiores numero sex, de quibus summatim dicemus. Aequator. Si undiquaque suis partibus aeque apollis ab est. Sic dictus, quod sol in eo decurrens noctem diei aequat id quod in anno bis contigit, semel in martio sole primam partem arietis tenente. Iterum mense septembri cum sol ingreditur primam partem libriae. Zodiacus qui et signifer et efficiem animalium quae in eo sunt. Zeon, enim graecis animal notat is aequatorem in duabus locis, quae sunt principia arietis et libriae dirimit. Quius altera medietas aquilonaris altera astralis dicitur. Et cum natura reliquorum circulorum incorporealis sit, et sola longitudine censeat in zodiaco, tantum signorum capacitas latitudinem exigit. Linea quae eum medium secat, et in duo aequalia utro citroque partint. Ecliptica, ecliptic, dicitur, eo quod cum sol et luna pariter cursum sum in eadem configiunt. Eclipses fiunt. In signit aut zodicae, zodiacus, duodecem signis quae sunt. Aries, Taurus, Gemini, Carcer, Leo, Canker, Leo, Cancer, the crab, not Carcer, prison, Canker, Leo, Virgo, Libra, Scorpius, Sagittarius, Capricornus, Aquarius, et Pisces. Equibus priora sex Artica, reliqua Antarctica vocantur, quae Manilius duobus his versiculis notavit. Sunt Aries, Taurus, Gemini, Canker, Leo, Virgo, Libraque, Scorpius, Architenens, Capricornus, Ampora, Pisces. Meridianus circulus major est, qui per mundi polos et punctum quod nobis supra verticum est. Arabisus zenith dictum ducitur, in quem cum sol incidit medies, mediasque noctes effit. Hic circulus a meridia in septentrionem versus immotus est. Verum in ortum et occasum, ad quemvis passum si scrupulosius rem tractare volumus meridianus veriatur. Horizon, qui et finitor dicitur, est circulus major, qui conspectam mundi partem ab inconspecta, hoc est hemispherium supra terram. Ab hemisphaereo quod est infra terram dirimit. Et quoniam acies humani oculi ad verum caeli finem non potest pervenire, itaque tum aspectus unius quiusque circumferendo oculos circumscribit. Proprium sibi coeli horizonta et terminum facit. Colorus solstitiorum est circulus major per principia Cancri et Capricorni et pollos mundi ducatus. Colorus equinoctiorum est circulis major plus pollos mundi et principia Arietis et Librae ductus.
dicunt coluri quod Graeci mutila et accurtata vocant. Coluri enim partes aliquas nobis inconspectans abent, reliqui enim circuli integri in mundi circummactu conspiciuntur. Est praeteria alius circulus et ipse major, qui Graece Galateia, Latine orbis lacteus dicitur. The Milky Way. Ah, okay. Ductus plus principia geminorum et sagittarii atque is solus ex omnibus circulus sub iectus est oculis. Cum caetari cogitatione magi sitaque puissu deprehendantur. Quem ideo lacteum vocatum putant, quod eius de fluio ulut ex ubera aliquo fata cuncta lacte fecunt. Sive, quod tam densus est ilius fulgor, ut lactis speciem praese ferat. Sed quoniam in astronomia fere nullus est ilius usus. Eo spherea non jungitur. De circulis minoribus. Circulus minor est, qui sphaeream non dividit in duo aequa. Sunt autem circuli minores, numero quatuor. Articus est circulus minor, quem polus zodiaci circa polum mundi articum describit. Antarcticus est circulus minor, quem polus zodiaci circam polum mundi antarcticum describit. Absunt autem poli zodiaci a polus mundi. 24 partibus. Tropicus Cancri, qui et solstitialis et circulus minor, quem sol dum primum partem Cancri tenet describit, et qui omnium qui a sole describuntur maxime septentrionalis habetur. In quem cum sol se receperit solitudinum, aestivium per agit longissimusque, totius anni dies brevissimi, ma brevissimaque non exit. Post hanc reciprocationem sol in septentrionem ultra non progreditur. Starting to get tired, sorry. Tropicus etiam. Tropicus Capricorni est circulus minor, quem sol intium Capricorni tenens describit aut quem sol dum illissime abit in austrum efficit, atque id tempus bruma dicitur. Sive solstitium hie male, quod it sol in eo brumalem reciprocationem facit. Maximaque totius anni nox minimusque dies efficitur. Tropici autem dicti achapochetun xopeo. Quod Graecis verto est, nam sol dum est in istis circulis, aut vertitur a nobis, aut ad nos, haec de circulis omnibus, quibus coelum cingitur sufficerint. Brevis terrarum descriptio. Universus terrarum orbis in tria dividitur, Europam, Africam, et Asiam. Ab ocasu solis et fretro gaditano integranti ad dextram Africa est ad nili fluenta usque. Ad sinistrum ad Tanaeum Europa, ultra quicquid est Asia est. And we'll end it for there. Gratias prospectantibus. Valete, amici.